Nomo Triratnaya, bekkunore juju nomoskar, bekkunore Shubho Boishakhi Purnimar moitrimoy shubechcha. Ecche Ghagra Sodor Buddho Biharot Shubho Boishakhi Purnimar poidene Buddho puja olode, Buddho pujar onusthan olode suru oi jeyegoi. Ghagra Sodor Buddho Biharot sero hittey elakar bek dayok dayika milinei ecche olode Buddho puja, songho dan, osto poriskar dan olode gotton. Se loge muiyo ecche olode phul dinei Buddhore olode bondona gorongor. Asole gom lagegoi ei nanni, prottek bojor ekbar oi olode Buddho Purnima ba Boishakhi Purnima eje. Ikkunu olode ama bhikkhu songhogun amar onusthan monchot ejadondoi. Ei Buddho Purnima olode Buddho dhormalombiunotte pobitromoy ekti uggo din. Karon ei dinot olode Buddho jonmo grohon gojje, Buddho olode Buddhotto lab gojje ebong ki porinirban lab gojje. Sei subade olode bhante dagire bekkune phul gojadon ebong ki bhante dagire ei Boishakhi Purnima hoite agami Boishakhi Purnima porjonto phang guri lodon. Amar olode dayok dayika, upasok upasika olode onek ejeyondoi. Ten olode onusthan suru oi jeyegoi ebong amar olode upodesta committee-r boktobbo suru oi jeyegoi. Boktobbo denar pore olode Buddho pujo upolokke olode, Buddho Purnima upolokke olode amar ecche Buddho Purnimar onusthan ses oinei upasok upasika unore olode payes bitoron gora or, jehetu olode ecche Buddho Purnima ebong gom okko din, senotte bekkunore misti muk ami olode gorir. Then olode aste aste olode upasok upasika une etton, ami olode jotesto chesta guri tarare olode judo olode dibatte. Then olode dekte dekte olode payesor pile ses oi jeyegoi, amar kichu aro manuj elak. Then olode tara olode payes jehetu hei no pan, senotte tarare olode aji aji olode payes haber. Then tumi olode degor asole prosad asole bej hana pore, ekkena guri ole oi. Jehetu ecche Buddho Purnimar ei shubho kono shubho tithit olode samannotomo olode misti muk, senotte olode ami tarare olode ekka ekka guri ole mane habebar chesta guri. So, dekte dekte olode prai ses, ikkunu olode batti jalanar pala, sei Churamoni uddesho bekkunor hito suk mongol kamonai, debo manusso totha bekkunor hito suk mongol kamonatte, bek poran bolar sugotte, santitte olode batti projolon gora oi, senotte olode muiyo ecche bekkunor suk santi mongol kamonatte olode batti jalangor. I hope tomar olode gom lagilo ecche video bo. Ecche video bo olode ei porjonto, dega obo aro notun hono dol ekko video loi. Bekkunore abaro Shubho Boishakhi Purnimar moitrimoy shubechcha. Ghagra Sodor Buddho Biharo pokkottun bekkune juju, nomoskar bekkunore, bekkune.